Chasal phungo Simna Krishnapur cha bagano khoroksa borokni mang kwthwi thwichacha rwrwk khe kwlaijak mankha. Bini mung Bikas Debnath. Bini tongthai Mohanpur Gokulnagar amchaio. Patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha Sundartila Outpost Police tei Sidai thanani police. Hasteo kaisa khe kaisa thaio bwtharlaimani eba sak sak thwimani mangpili kasawi phaio. Abo hai kheno haino hai uanamasingcha khe chasal phungo Simna Krishnapur cha bagano khoroksa borokni mang kwthwi thwichacha rwrwk khe kwlaijak mankha amchaini lukurok. Bini mung Bikas Debnath, tongthai Mohanpur Gokulnagar amchaio. Abo hai patimungno nukha hinkhe no koktwma rohorjakha police rokno. Patimungni koktwma mankhe no patimung thaio thangwi sogwikha Sundartila Outpost Police tei Sidai thanani police. Patimungno tei koktwmani bisingtwi sawi mankha, phasalo bini auto malkhungno twlangwi nokni ongkhorwi thangmani tei nogo kiphilwi sok phailiya hwnwi. Chasalo abo hai khe mang kwthwi manmani bai nukhungni borokni bisingo nukjakha kha khamung. বুঝতে পারতেছি না। খবর পাই আমরা সঙ্গে সঙ্গে ঘটনাস্থলে আসলাম, আইয়া দেখি যে কিভাবে একজন লোক মৃত অবস্থায় পড়ে রয়েছে। এরপর আমি অথরিটিরে জানাইছি, আর ফরেন্সিকরে জানানো হয়েছে স্পটে আসার জন্য। এরকমভাবে ফরেন্সিক টিমও আইতাছে স্পটে, আপনার অথরিটি আইতাছে, আমরা ততক্ষণে এই জায়গাটা বন্ধ করে রাখি। আচ্ছা, মৃতদেহটা কি শনাক্ত হয়েছে নি রে এলাকার বা ওরকম? এখন পর্যন্ত শনাক্ত হয়েছে না। সিরাই থানাতে খুব সম্ভবত একজনের মিসিং আছে। Phiyaba tamoni bagwi abo hai khe thwikha abono twiwi mungsa sai manya kho. Patimungno kitingwi amchai gwnangwi nukjakha phla kaphla tei uanamung. Bureau Report, Chini Khorang.